United Seychelles oubyen Sesel Inifye i nouvo non Parti Lepep. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki lespas maren otour Aldabra ek Amirantes i agrandi. Tansyon in konmans desann La Réunion, anviron 1000 dimoun ti'n rasanble devan biro prefe Saint Denis pour demande ki kouvrefe i ganny retire. Nou al lo bann detay aprezan. Parti Lepep i sanz son non pour vin United Seychelles oubyen Sesel Inifye. Sa i enn parmi plizyer rezolisyon ki Kongre Ekstraordiner parti in adopte dan zot rankont ozordi kot Sant Konferans Enternasyonal. En lot rezolisyon ki Parti Lepep in adopte i son nouvo senbol e nouvo konstitisyon. Prezidan parti, Msye Vincent Meriton, i dir ki United Seychelles i reprezant en vizyon pour en nouvo lepok. En vizyon linite, enklizivite e fraternite, kot tou Seselwa i annan son plas pour kontribye pour son prop progre e pour progre son pei. United Seychelles i krwar fermeman ki Sesel i devret touzour premye, ki politik partizan ki diviz nou pep pa dan lentere Sesel. Napa konpromi, napa negosyasyon. Sesel i par lao nou tou. Se linite lepep Seselwa ki sakre. Se pourkwa nou'n ankre dan nou Konstitisyon prensip ki linite nou nasyon dan tou son diversite i en nesesite pour progre nou pei. United Seychelles i debout pour en lekonomi for ki ganny dirize par Seselwa, pour Seselwa. United Seychelles i krwar dan partisipasyon sitwayen dan devlopman son pei. Se lepep ki pou diriz sa sosyete demokratik kot drwa imen sak Seselwa i ganny garanti. Prezidan parti in osi dir ki pouvwar i devret ganny servi pour benefis lepep dan en fason responsab e non pa pour benefis personnel oubyen pour ganny faver. Nou Konstitisyon in osi etabli bann mekanizm gouvernans pour diriz nou mouvman. Ozordi, les mwan dir zot ki United Seychelles pou revwar tou keksoz dan tou zot merit, espesyalman bann keksoz ki pa an akor avek nou Konstitisyon. Parey Angle i dir, "We shall leave no stone unturned." Nou kod etik pou egziz pli o standar konportman avek nou bann manm dan pos dirizan. Nou le asire ki sa ki ganny responsabilite, sa ki ganny konfye responsabilite, i vreman responsab e ki nou servi nou mouvman avek devosyon, avek lonnekte, avek lentegrite e ki toultan nou accountable. Ozordi, se pa en parti politik ki nou pe ofer lepep. Ozordi, nou pe ofer en nouvo vizyon. En vizyon ki baze lo latransparans avek lademokrasi, kot tou Seselwa i annan son plas. Ozordi, depi dirizan lo Komite Nasyonal Egzekitif ziska manm ordiner pou bezwen swiv menm standar ek menm lareg. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki lespas maren otour Aldabra ek Amirantes i agrandi pour kapab ranforsi proteksyon e konservasyon lanmer e bann lespas maren dan sa de rezyon. Logmantasyon lespas maren sa de group zil i tonm dan zefor gouvernman pour ogmant lespas proteze dan zone eksklizif, sorti 0.04% pour vin 30%. Depite Sekreter Konsey Minis, Margaret Pillay, in dir ki logmantasyon lespas maren Aldabra ek Amirantes i dan plan amenazman lespas maren. Sa linisyativ, sa regroupman, son responsabilite se pour donn gidans gouvernman lo ki mannyer nou pou amenaz nou lespas maritim e osi ki mannyer nou pou allocate zone proteksyon. Alor, ti annan en premye faz ki'n ganny fer, e anliny avek nou dezyenm faz pour proteksyon nou lespas maren, Konsey Minis ti aprouve ki rezyon Aldabra, ki deza en rezyon proteze, me son lespas i ganny agrandi pour kapab ranforsi proteksyon. E sa rezyon, son proteksyon se sirtou pour biodiversite, savedir bann lespes rar ki annan dan sa rezyon. Dezyenm lespas ki'n ganny agrandi pour proteksyon, se lespas Amirante, kot Amirante Group. E sa i pour ankor pour biodiversite, me selman osi pour devlopman soutenab. Savedir ki bann aktivite lanmer i kapab ganny fer, me selman dan en fason soutenab. So sa i sa de zone ki'n ganny agrandi pour proteksyon. Prezan la demars a ganny fer pour met dan lalwa e pour pibliy sa demarkasyon. Festival la in deroul dan en lanbyans en pti pe pli festif ozordi, menm si ti napa bokou dimoun ki'n vin regarde bann artis. Ti pe egey landrwa avek lanmizik e lavant bann travay lar dan en zarden lar kot car park Stad Popiler. Lot kote, kot Exile Club, ti annan konpetisyon gato fer par 23 group ki konpri bann zenn amater ek profesyonnel. E apremidi, bann ganyan ti resevwar zot pri. In osi annan en legzibisyon lar ki'n ouver apremidi ki montre bann travay bann zenn artis lekol primer, segonder, Lenstiti pour Lar ek Design, SIAD, ek bann zenn afilye Konsey Nasyonal pour Lazenes. Lest Lepathy i en etidyan SIAD ki'n partisip avek en tablo. I dir ki son tablo i montre peyzaz Anse Boileau, presizeman La Salette. Dan sa tablo, mon montre en landscape, ki depth dan landscape, savedir distans, parey devan nou war i pli warm colors, parey zonn, rouz. Deryer i tant pour blansi, like, deryer i annan ble, kouler ble, mov, bann kouler koumsa. Avan, mon ti annan sa potansyel fer li. Selman mon pa ti tro enterese ladan. Apre ler mon antre ladan, mon konnen, mon aprann. E la aprezan mon annan en lentere. E mon war li, i vreman gou konmsi pour fer li. E festival la pou kontinyen demen apremidi avek aktivite dan car park Stad Popiler e osi en pyes teat, Adye Diego, Orevwar Dieline, en aktivite peyan kot ICCS, e lo Praslin pou annan en lazournen detann pour lafanmir Anse La Blague apartir 10 er bomaten. Demen i konmansman en kanpanny pour elimin vyolans ant zonm ek fanm oubyen gender-based violence. Sa kanpanny 16 zour pe ganny obzerve dan laplipar pei dan lemonn. E isi pe deroul anba tenm Orange Seychelles, Say No to Gender-Based Violence. Konmansman sa kanpanny ozordi i koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Eliminasyon Vyolans kont bann Madanm. Pour sa lokazyon, Minis pour bann Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in dir sagrinan pour fer remarke ki isi Sesel omwen 60 poursan fanm e 40 poursan zonm in sibir kek form vyolans seksis omwen enn fwa dan zot lavi. E Minis Larue i azoute ki sa i en realite ki pe detri bokou lakour e tou dimoun i devret santi zot konserne. E nou retourn lo en nouvel nasyonal kot i annan en lensidan kot lapolis in raporte ki annan omwen trwa ka pandezon. Zot in raporte ki en lekor dekonpoze en zonm in ganny dekouver, prezimen pann, dan en vye cluster ozordi apremidi Cap Ternay. Rapor ti ganny fer avek lapolis ver 4 er par en zonm ki ti'n al en piknik avek detrwa zanmi dan sa landrwa. Patolozis in estimen ki sa zonm i kapab annan en pti pe plis ki 3 semenn depi ki in mor. Idantite sa zonm ziska ler ki lapolis in anvoy sa kominike kot lapres pa ti ankor konnen. Lapolis in konmans en lanket pour determin sirkonstans, an atandan rezilta letopsi pour konfirm lakoz son lanmor. Lapolis in osi raporte ki i pe fer lanket dan de ka pandezon ki'n ganny raporte ozordi bomaten, ki i pe esper rezilta letopsi pour konfirm lakoz zot lanmor. Enn sa ka in ariv Montagne Posée dan distrik Anse Boileau, tandis ki lot in ariv dan distrik Pointe Larue. Tou le de lensidan in raporte ariv kot rezidans sa de zonm. Sa zonm Montagne Posée i aze 31 an e sa enn Pointe Larue i annan 40 an. Nou'n ariv a lafen sa bilten. Mersi pour swiv.